di bagasat kion nung ariding behamitung asap alu-alu damang majolo tua mata di bata ba mamang mau lihat ma amang nama lo nami gabi abang gabi nunga di bek kamu be tutu nga di alu-alu kamu be tua mata di bata nuaipe alu-alu damang matongan huraja ni huta tu akka dongan na tua-tua mau lihat matutu nunga di alu-alu kamu be nuaipe alu-alu kamu ma au dia dong na hurang lobi di kami tu habonaran ni huta terlumobi ma tu salah nepung nami au dia salah pabenan nami asa makorasi salah nasida tu kami selalu napoparana Gabi majalah horos amang nama lo nami nunga di patu babung itu tu si patu pon nami hatani na tu nama dokon asa marmula masung udan marujuk songot tali asa bedang ma mula godang mulai jadi gabi majalah horas nunga di patu badam be godang mulai badam ma kodak sobaya asa mar sobah kami tomata dewata nang songoni diakka siluat natoro beda ma jadi mau lihat mana malu nasa lihat penggabian lihat perhorasan baik mah godang ledi alasan tapi bete jo las di somma kami atongan patuduhon manak si benon di tangan nami maradopon dia kadungat tubuh nami tarsoni masih dongonon nami ba mamang
Jauh lala tersoni nama dita jauh suhu teh. Satu satu buruk tah. Jadi mau lihat mah dihidak nomor rongat tu, di naung marmeme hita tu anak ta doh tu parometa, tuha mana masuk masuk honi tuhamu merlibat ganda siap kamoron nih, nuaing pehulala, boltung pesong hata mau lihat ibu pas hat rohanami, las marohani badan, las marohani tot dimuna. Di songoni mah dihamu mamang baru nami salukna, ya kayak botol nami, pertikenon pas hat nami mah tuhamu. Mau lihat itu surat apa? Tekam. Boru bere nang ibeber saluk na mahal pandohi hami. Maula tema di hamuna kerajaan hula-hula nami. Tulang nami. Saluhut na mahamu kerajaan nami na pandohi hami. Di son rodo hami akaburumu. Beremu ibe beremu. Saluhut dan wan di son. Makalason diulopta sadario. Atau ngalani aka tulang do di hamu hula-hula nami. Di do akka nama tua. Dak sudah ina pudung murah sakop penjadi palia. Tak sudah uhum ni ada tiba tu kau nami lah mana mana bahamu ngolope kolat tangan nami marsoba lah pada betok kamu Dudu. alania kerja nami akatulang las marhamuna las ho pertusi akatulang Tolong bro. alho berkami dia kapertikianon Tolong. ngolope non holan naka natulang nami na poso na buat terpasat tami Gabe gabe. poso tu menarida las marhamu akatulang Gabe gabe. amang permusi nami Son naing porha mahami laho madapoton akatulang nami hula-hula namion laho manobono beresida bay mamusik tusi perjolo sian aka olo perjolo sian perjolo
Jadi songon ima dihamuna sa luhut na karajaan ni hula-hula nami. Maulo petung songon ya karajaan nami ya katulang. Akan natulang. Nabuhi tarpatu pahami. Dalam nami lah mendapat tok kamu. Manang manang bahamu. Karajaan nami. Tok kami yang gotung patu pahun ni hami kagaling mo nakahulit. Manang jais ni roh halau magadupun hamu ka hula-hula nami sa luhut. Tungiri pe horoa nabuhi tarpatu pahami. Dalam nami lah menambahmu di bagasan akatiki ari sedarion. Asang giak maraja nami, songdok nak nama tua. Asa titi main natinopa, kodong biles nuruma. Otik nasusadia na terpatu pahami manambahmuna. Siang giak ma dihamuna makorhon akalas niroha. Sonima siak kami akatulang pasatami tu. Mulate mamang buru. Rohamu marso panubahami, songona tani na dua madokon nihudurin na dakadakak kedawu ebeng-ebeng. Rohamu marso pahami hula-hula muna, marbunga-bunga bek kamu tangan nami do hebeng. Openg katunglas roha nami. Disi kalau si sudah pabena muna na tuhami, marpok kami hula-hula muna. Tak balas sok kami, Tuhan mana balas soni Tuhan mamang boru sa sudah mamu ka boru nami. Noang pe amang boru. Roma hamil lahu nabi hamu satu rohamu bersama muna disi. Raja nami akatulang. Hobar nya kapertikienon. Molhami akaraja ni perburu muna. Nunga na usaha maka sabi-sabi Tuhan ka raja ni perburu muna. Hobar nya kapertikia kita katulang. Lasurahan ambisi. Mau lihat mamang boru mula songoni. Totong mai tadi romo tidak batan Allah mangulhon takulot tabi kena kusalpu. Sahat wa karena neng robe. Sitio-tio las pado mai tuha sahatan. Jadi soni mah dia hula-hula nami. Gultung, alonong dapot tiki namang. Asa mangara dia baru nami.